ishimwe ko mufite umushumba mwiza. Ari ahandi keraga bavuze ngo amasaha yashize tugataha twimiza imoso, ariko Imana ishimwe kuko twaje mu rugo. Haleluya. Uragenda ariko ukagaruka kaza mu rugo. Umwana koga agashaka ariko byarangiza akagaruka mu rugo. Natwe rero turi mu rugo kwishima nk'abari mu rugo. Impamvu mvuze gutya, ubushize naje hano ntahagahaga kabaye gutya. Satani yaragiye ifata amaguru yanjye, kano kaguru. Haleluya. Kano kaguru nakarwaye kukazamura biranga pe. Satani nagafata ariko mbiri Imana n'abumanga. Niwemera ko mbakajorite nawe uzabaye kajorite. Kahandi rero. None uyu munsi ni kubyina, Imana ishimwe cyane kubera ko uyu munsi ni muzima. Imana ihabwe icyubahiro. Nabonye Rucenge, nabonye Kesha, nabonye Perezida, nabonye Pasi, nabonye umujyanama. Haleluya. Imana ishimwe ko kwisi byose. Imana icyubahiro. Sasa mwihangane mugabanye ku mategeko gato. Imana icyubahiro. Haleluya. Tuvuye mu ivugabutumwa, uyu mugabo ni umukozi w'Imana, ari mu bagabo bajya bagira plani yo kugura amazu barangiza bakayaha Imana. Uyu mugabo inzu yiwe ubushize twari dufite igitaramo, aduha inzu turi nka 30. Aravuga ngo mufate imfunguzo zose n'imfunguzo z'amamodoka mubemo. N'ubu ngubu yaje inzu yayisizemo abandi nk'uko yadusizemo abandi. Murimo murumva ndi gutaha mfiwe muri Ayowa, twakoze impanuka tugonga dia, ninjye wari utwaye. Imana irahamvana, imodoka irahasiga. Ejo bundi mvuye muri Ohio mu ijoro none turi gutaha nanone tugonga dia. Ariko iyi Mana naravuze ngo ntabwo mbipostinga kuri stati kugira ngo Satani atishima akavuga ngo igikorwa cyiwe himurikiye amahanga. Ndabireka navuga ngo nzabishima mu nzu y'Imana. Haleluya. None mworohereze amateko. Rekura dukumva. Rekura aho ngaho. Mani gumuye. Amen. Rekura. Aho. Haleluya. Haleluya.
mana turaguhimbaje.